Maklu, o Maklu, biyang thangkha? O, tamsa, ri da sui tongkho. Ori subai kangkha, uko, o room no sudi, poriskar khai sudi, bujikha? Poriskar khe sudi obono, ori subai kangkha obono poriskar khe sudi. Koita tamkha? O, 8:30. Omono kisa ma subgrana. Ani mo bo tei buphuru pailang sinani. Salthai khe samung khaimang khaimang. Omorok ponto subjak liya ani khai. Bangma se, bangmani, bangmani ni tini. O bwrwima tamo ri subaiya kura tamo bo sajakmani khwnaya sa. Bono nokni kisa poriskar khaidi hinwi samani bo tamo. Tamo subaiya kuda. Kok se khwnaya borok no. Lengkha. Bisma borok se teibo lai bai ma naidi. Mo se phar bo na bo ang. Tai pailaiya, borsi bo kam. Kam dagi namani kisa ni ya bo. Apare, ma kete ma tamo biyang ni tamo rok bo phai kya. Ai risi burung sa chomoi. Rimale tabuk. Mono se khaidi khaidi wngse tongo kha. Ma khainai ta, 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 ta. Abono wngkho de, twi rwui, poriskar khe wakhor bai phari hode. Poriskar khe phar de. Buini nokni hamjwk hima ba kisani da sa. Hamjwk, hamjwkno khe sajwk se nukya ang khe. Hamjwkno bo bini bwsa kahai khe ano sajwk hinwi nukha hwnkhe ang bo mwswk kosto manglak khamu. No hanai sa. Nok sing khe khaina nangnai. Nini khe nokya do bo. Nokni nok no blogo tei saboni. Khlai de. Nor khai khe tei sabo khaina sa, tabo ang da khaina ne. Ani da khaina jora nokni sibla. Samung kisa ma khaikhe no chajakya wngma bo nai. Khe khe toni bai sinai norok no rani maharani khe khusi tongna nangsinai. Nangsinai norok no. Mo pharwi akwi rok ako subai khe ano kubai khe hwnkhe diporni chanani ready khaidi. Ang le tei khaimaniya. Twi pungo sudaisa. Poriskar khe phara na aphuru. Lengmani, lengmani. Apari. Je phung ayu ni ayu khaimani, ta khan sima bathakya ko. Eske diporni mamui songna ang bono. Hwnkhe ba, angkhe ba je thwiyasak. Ha, ma bathakya ma aswkya ma ang. Horo ani ble. Are, ano ba tam khaibaikha. Ano ba tam khaibaikha ang se. Lengkha, lengkha. Ang dipor kwlai khe. Dipor mwkhwtwng naituk se ano ma songno nang. Norom bwtwng phang teibo kwrwi. Chanani jora. 12ta tam khe chana naituk lai tirano. Yakhe mwkhwtwng se kwrwi kho. Amo khe borok uansi uansukya. Buma bwsano ek. Buma bwsa ek ni bagwi mwtwi. Bwsa jwla bo mwtwi no buma bo mwtwi. Aboni bagwi no ang khe kosto mansukha. Nokla khungsa bo phalya, hochi khungsa bo narya. Ang khe lengpra sukha. Oh, no tang khan biri subaya ko. Ha? Diporni wngkha phungni 9ta 10ta dam tongkha no ta phang se samung paya khe nongni. Ha? Amsa dale ori kangsa kangni sunani. Ta mama, thungna ang sama khne da. Thungna ne. Nai mali ang bo bisi bisi nini bokhorang no. Muti mang, muti mang. Oh, ang nang tam chaya saka ba? Hai. Ha? Phung 10ta tam tongkha, tamo sri subai ko jin non sing le. Aswk bwsa ani bo wngkha ani bo khorang khwnana muchungliya, ani khorang khwnana muchungliya, ha? Ang tamo nangya kok sakha sa? Tamo? Nangno kokno sakhi di waisa waisa norok bo. Nangya kokno mang ta sakhi da amswk. Tamo ang khe bo selena rwngliya da ang khe na. Je phungai thimani, je phungai thimani mokol bai dukhu tongya da nwng ano. Resa tong ang. Khwnana muchungliya, ani khorang khwnana muchungliya, ha? Ang tamo nangya kok sakha sa? Pa, pari, tamo? Tamo bising khe khwnai maya, ang tamo bising kha ba? Papari, bisi ta lai di norok bo. Mungsa khai bai sini tei mungsa daginai, mungsa khai bai sini tei mungsa daginai. Mwchangna nang bwlwi kisa. Tamo norok khe bisi ma hinwi amtwi khe khai ano. Laio, bising khe ang kom tong la khati. Ani nogo chaui, ani nogo nungwi de nwng oro muitu khe korangwi tong. Mamui songdi hinwi sama da. Tini diponi mamui munya wngna ang, tini mamui maya wngna tini diponi. Nini tamsa tamo nugana. Bari, khlai maya. Nugana tini. Tini munya wngma poti, tini diponi mamui munya kwthwng nukha hwnkhe nini tamsa nugani tini. Nwng da bisa no sai tong. Bari. Oh, akhini bwsaino kok kwrwng tirwi. Bwsaino bwkha se swlagwi o jaga o. Ano sa, bwsai logi tongmani bagwi bwsaini kok kwrwngwi mwtwi ta ano iko ta no riya ta. Ani kok naiya aboni bagwino.